địa điểm. Fungx cin, cien daaix su, houx daaix su, mv jaax naaic nor jiex fingx da'ziouv naaiv. Fungx cin, cien daaix su, houx daaix su, laauv su, buonv faaux, faaux dang, hlo doic bieqc faanv zaangc njaaux zong njaaux haanc njaaux diqc diqc sic njiec maanc maanc sic mbuo. Fungx cin louh baan sic njiec louh baan sic mbuo, doqv muoc sic njiec doqv muoc sic mbuo, gaanv muoc sic njiec gaanv muoc sic mbuo, njoux muoc sic njiec njoux muoc sic mbuo, fuqv muoc sic njiec fuqv muoc sic mbuo, zuqc muoc sic njiec zuqc muoc sic mbuo, gapv muoc sic njiec gapv muoc sic mbuo. Yaac se fungx cin jouh hiuonx weih ndaauh nzuonx minc weih en zoux ziouv ziouc yangh hmz lorngh yaac se jaa-fin. Faah dangx yaac se luoqc mengh ndongh nziez, yaac se faah dangx, yaac se nunc weic sien morngh. Haaix nor mienh oc. Yaac se naaiv leih sic sieqv, yaac se yiem zoih jien mingh jien fuix mingh daaih buatc maux mingh zong taaih fuix feix mingh yaac se mingh ziepc betv, se jien mienv, yaac se dengv ziangx, se dengv ziangx haengh mingh jien mbuo juov ndiev, se dengv ziangx zoih leiz, se dengv ziangx duqv ndorm. Maengx guei nzuonx louc yietv qiex uqc hueih, seix jiem ih daaih jaax-ziouv, cuotv mbuox hiaapc cun cueiv mingh jien mienh haengh mingh jien ndorm dorn nzuonx jien se mingh jien nzuonx ziux qiemx. Yaac se mbiaangx naaiv orn zangx zorng gorqv, yaac se li ndaauh, yaac se siang-yongc, yaac se tuv sic horpc catv tuv sic horpc catv, yaac se lingh zienh saaix gaeqv muoc saaix, yaac se tuv sic horpc catv tuv sic horpc catv horpc catv, yaac se yaac sou nyietv saaix sic sou saaix muoc, horpc catv tuv sic horpc catv horpc catv, saaix gong jiex saaix maux, ciou jiex saaix gong, yaac se zong jiex saaix maux, yietv mienh jiex jiex saaix gong, yietv mienh horpc catv, yaac se uv siaaux cin maanc horpc catv, uv siaaux horpc catv, jingh ndongc saaix gong, jingh ndongc saaix maux, horpc catv, buo sic horpc catv, horpc catv daaih yietv, zong catv daaih yietv, horpc catv daaih yietv, zong catv daaih, horpc catv daaih daaih, zong catv daaih faam sic jiex, yaac zong sic jiex muonh haaix, yaac se zong daav daaih zorngh hlo hnoi, yaac se naaiv jaa-fin leih sic sieqv, jaa-fin siang-yongc zorng gorqv orn zangx leih ndaauh, yaac se lingh weic mienv muoc, zinh mienv muoc, hlo yuonh zong jiex muonh haaix, yaac se gong daav daaih zorngh jiex mienh, daav weih ndaauh nzuonx mienh, njaaux weih ndaauh nzuonx mienh, m'sic fungx ndaauh, zaangv ndaauh fungx juoqv, zaangv juoqv m'lueiz zaangv ndienx zunh ngorc. Naaiv ceix yaac se horpc catv daaih yietv, zoix daaih horpc catv yaac se daaih nyeic, yaac se ziqc binx, yaac se zong binv, yaac se cien daaih. Horpc catv daaih faam sic binx, yuonh zong sic jiex muonh haaix, gong daav daaih zorngh hlo hnoi, jiex mienh mangc daaih daav weih ndaauh nzuonx mienh, jiex morngh weih sic sieqv, jaa-fin siang-yongc zorng gorqv orn zangx leih ndaauh, tov duqv Tin nqoi zuqc se oix daaih horpc catv, daav weih ndaauh, njorc yaauc, weih ndaauh nzuonx mienh, m'sic fongc ndaauh, zaangv ndaauh fongc juoqv, zaangv juoqv m'lueiz zaangv ndienx zunh ngorc. Naaiv ceix buo sic horpc catv daaih yietv, buo sic horpc catv daaih nyeic, zoix daaih horpc catv daaih nyeic, buo sic horpc catv daaih faam sic. Zong cin yaac mingh jiem ndorm, yaac se jiem ndorm, yaac se jiem ziangh, mingh jiem ndorm, yaac se mingh jiem naamh, naaiv horpc catv lingh zienh saaix gaeqv muoc saaix yietv, dingv bieqc yaac se nguaaz huaax, dingv bieqc yaac se bieqc, dingv bieqc yaac daaih juv dingc jien, dingv bieqc daaih yietv, laengh bieqc daaih yietv, dingv bieqc daaih nyeic, laengh bieqc daaih nyeic, zoix daaih dingv bieqc daaih faam sic binx, dingv bieqc yaac se horpc catv lingh zienh saaix yaac se yietv, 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 jaa bun lingh paa duqv zaanv liuz lingh guaax daaih bun zeic caeqv haaix duqv yietv nziez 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 yietv bin zeic bun zeic caeqv haaix duqv yietv, yietv gen zeic bun yaac se zeic longx. Maaih sic maaih daauh jiu kuinx, yaac se fongc cin luoqc dong weih ndaauh nzuonx minc sic mueiz baac nzaanx, yaac se fuqv bueix fuqv tuix, yaac se jien baav daauh, baav diqc diqc sic njiec maanc, njaaux zong njaaux, caa njaaux yaac se sai-diex, yaac se gorngv taav dingh sienh zaamc gaengh muoqc zaaix zaanc, yiem yaangh sai-diex weih juangc fuqv guei yaac zeiz naaiv. O, zuangx muoz-doic oc. Ih hnyangx guei maux hnyangx. Ih hnoi 4 hlaax 29. Yie mbuo ndau Fungx Yienh Mbatc Mbongv da'ngaa mienh muoz-doic mv wangc. Muoz-doic ngaamv dorh ndiangx mingh gemh naaiv gaax dorngx nor. Gunv cuotv maengx laaic ninh ndau mv jangx waac ziouc haav duqv ndiangx-nquaah baengh cuotv maengx duqv aac. Naaiv tengx guai naaiv, naaiv. Mbaengx-baeqc mbaengx nyiemc faaux jiex ndau. Mbuo faaux deix jiex, mbuo faaux. Njiec dauh faaux jiex daaih. Mbuo zorqv domh dauh an jienv ndaangc horpc mienh njiec laav. Mbuo ndaaih zorc. Ninh zaux bun ninh, ninh zaux bun ninh daaih. Bun ninh jangx jaax. Zoux wuov kuaaiv gaax. Mbuo nyei haaix lauh. Mbuo zoux ndaanh leiz se faaux saaux nyei. Lorngh dorngx yietc nienh sic jiex yaac se nzunc gueix hiv ngorc zuqc sic nzunc gueix zungv sic yaac se zungv gueix zungv gueix yaac se yietv faan. Yaac se naaiv yietv faan naaiv zorqv yietv faan lorngh dorngx yietv faan naaiv. Nzunc gueix tien si daaih jienx tien si nzunc. zien mangc yaac se lai-sic jienv jaa-fin naaic bun nzuonx lauh. Zorqv douz buov biotc mingh. Deix deix daaih geh lorz mbiec jomc mbaai oc. An gaax suangx wuov deix opv yie gu'nguaaic.